Oras bari hita selalu nakadamang dot dainang na hinaulonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus di bagasa tikyon adoran sotaruli hita siyan hata ni Tuhan tapasadar hata martanya kita. Dami ni dibata na sumurong siyan saluhu na roha iman na maramoti ati-ati roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na sartu hita dia pala partikyanon dia nek maisan buku perpasalmen bidus 107 mamuka maisan ayat 23 maso 1 ayat 22 laos tajahama odo hata ni Tuhata akka na tuat marparau tu laut akka na marbuniaga tu akala bolon di danasida ma akka jadi-jadian di Jehovah do halongangan akka na binahen na di bagasan lu dungi makuling maibana jadi hehe ma haba-haba gabilang tibo ma akka galubang naik tokin manaik na sida tu langit tokin tuat na sida tu akalum malala marohan na sida di bahin na mago mordo akka na sida jala lola lalo songon permabuk jala tarboduk do sude habisukon na sida dungi jojo mana sida tu Jahuba dihagugotan na sida jadi di paruar ibana na sida sian hasusaan na sida di pasohok mahabahabai gabi mardemak soma doh akka galubang nasidai jadi marlas ni roha manasida ala naung so akai dungi ditogyon ibana manasida tumuara lomo ni roha nasida ikon pujen nasida majahuba ala as ni rohana do halongangan akka na binahen nai tujol mamalisia jala pati bulan nasida ibana di bagasan luhutan di bangsoi jala pujian nasida ibana di luhutan niaka situa ido pajahona dihita kadamang do dainang na inolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus duku jahat turpu jamita na sahatu hita di apala partikyanon sada jow na pinatupa ni parpesalme gabi taringot doau taringot tusada edde na ni ciptahon ni padita jejejet pasaribu nahinam na marjudul musana edde na jojo di bagasan edde na jojowi di patuduhon pencipta edde do songo dia pakirimon na dia kapanguripian ni dibata jala dung di jo ibana debata marhiti-hiti akaidei takas do gabe di hilala ibana pangurupian ni dibata namasa di bagasan akanguluna dihita kadamang do dainang nalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Pesalmen 107 diturpu jamita na satu ita di apala partikyanon dan apala takas isi panurak alay padibisuk pada narubi Marcos Niroha ia buku Pesalmen 107 ni madigoriton ditiki bangso ni debata nungamula sentang habuakan jala sasitongna Pesalmen 107 patuduh so dia akajulma madok mauliat itu jauh dia na parjolo diturpu jamita tu masa takas do disi didok madok moliate mahamu di Jahuba ay pardengan basa do iban ay ro di saliling na do asing rohama roha mauliate na pinasa di parpesalmen tu Jahuba di siala ng takas do di lalaibana pangurupin di debata na masa di bagasan kaparmulon gosong ini do manginang nagabi ujahan manang tulpu jamita na sa hita di bagasan naik 20 sahat ayat 22
parjolo sahali digobaru perpesal medo songo dia akka jon mana marparatu law akka namar buniaka na totong nasida mangadopi akka haba-haba na totong nasida mangadopi akka sitauro akka haba-haba manang galubang na mangarong parau di nasida pola mabben nasida jojo imatu debatado nama jadion nasa nadong di portibio debatado nama jadion law doa kapangisina jala debatado na totong musena na boy pasohon akka haba-haba na mangarong akka parau di nasida amana di bagasan tepu jamito na mangina molo di bagasan ayat 20 tulu satu ayat na 20 onom didok dodisi akana tuat marparatu laut akana marbuniaga tu akala bolon di danasida maka dijadian di Jakoba do halong Arab. Mereka sebenarnya takjub melihat bagaimana seluruh ciptaan yang telah Tuhan ciptakan. Alai di bagasan ayat 27 Moro akan nasida jalal lalo songon permadu jala tarboduk dusdi habisun nasida Roma kagalubang na tung masay bolon Roma kagalubang na mga rong ngulu di nasida na pola mabban nasida mabu dos do na manginam au aron do pengalamanku hiada nek kapal pelni sian pelabuhan Belawan imatu Batam. Nah, ditiki pas morngin doi adong magalubang. Au na situasi na nunga modok tiba-tiba pening. Jadi hubere masudin laka humaliaku atau humalap na sida do imana sida tong pening. Ape lama imatu gijang tu dek di kapali asam pamagon pening. Lapatan na memang moloro kagalubangi mabejen madu pening. Songon ima di bagasan terpuko di donak kaningan disi mabuk donasida. Memang itu amangina. Nah, ale adona pinatupa di perpesan me. Ditikiro galubang natung masai gogo situtu mangarongo para dinasida. Di bagasan ayat 20 lalu dungi jojo manasida tu Jakoba. Kami memang nak pola ibarat na pada saat ini pola jojo ima tu Jakoba jujur. Alana memang biasa di madilau. Alana naik tu memang alana bergado kapal ikan. Nah, alai situasinya berbeda. Tiada saya punya pengalaman di tiki marparau hamis yang Ajibata, pelabuhan Ajibata, naik tu tomo, naik kapal kecil. Memang tuh mas di gugus itu tuh ada di dia nirohana itu hupake handu malaput lima pelampung. Alina kula kupakai pelampung, tong Tuhan bisa diri di si Jojo. Tuhan tolong kami rupiah. Palos sami taripar tu bari bani tawang. Satan itu tomo, itu tanya. Lapatanna ditikinam roak kegalubang di bagasan kapar mun halna somal do jojo matu Jakoba wajar gue nasona wajar nungaro galubang marong ngoluna alai da oleh mana tu jojo matu Jakoba alai di bagasan turpu jamita na saat wita dia pala partikeno parpesan men jojo do di ibana tu di bata jojo di mana ditiki hadogota jala gabi di paruar di Batam nasida sianak kehasusaan naro mangarong nasida gabi di pasoh mahabahabai sama seperti yang dituliskan di dalam Markus bindu 4 ayat 35 1 ayat 41 ditikina juju akasisian di Yesus nomor parau nasida Yesus di danau Galilea mana terjadi dungo Yesus marwasun Yesus. Yesus katakan pada saat itu berhentilah. Soma nina debata nina Yesus Kristus. Gabi sodo ke galubang. Diturpu jami tope soma nido. Dung di joy papesan men ima Jakoba di paso
Jahuba maka hababai gabe demak gabe soma do akka galubangi. Nah pasti amang imam hal na wajar dong musenang molonung ngaso akka galubang gabe tu udah kalas niroha. Apa dong tolas sami saat tutomo na markapal na meti hamisa na jibata. So nakidoroha. Puas. Tenang, damai. Maka itu yang terjadi Bapak Ibu. Di dalam turpu jami tanah satu itu ada pada partai kiano. Amang inam, nenolong di bagas satuat Yesus Kristus. Sasitong na mono tajaha manang tarimang-rimangi hatani di batao. Gabe songo sadaruji-ruji doi. Bahwa nguluton gobara don, songo parau do nguluton. Songo na di bagasan parau do kita, madalanya karya rita. Madalanya ka ngulutta. Ragam do akka galubang, ragam do akka sitaunon. Galubangi gobaranya akka sitaunon doi naro mangarong tu bagasan ngulutta. Ta bilang-bilangi maju amangina akka sitaunon. Na mangarong ngulutta pasti udah pian. Adong mo sitaunonon sian parkarejuan, adong do sitaunono di tonga-tonga nya ka parumah tanggaw, adong do sitaunono sian ka humalino kana asik. Bahkan sitaunono pola goda mabay barakna humasusah parngulota. Sitaunono pola mabay kita takutan. Sitaunono pola mabay kita neng matape. Alay di pangido di bata tu hitam mono tumpero sitaunoni. Ikut tapatupa do, ikut jauh-jauh do hita tu di bata. Maka jangan biarkan dirimu dihancurkan oleh penderitaan yang datang ke dalam kehidupanmu. Maka ketika engkau menghadapi pergumulan, ditiki hita madalanya karya terhadap akasi taunon. Tapangidu ma pangurup itu di bata. Jauh-jauh ma hita di bata. Berserulah kita kepada Tuhan. Ditiki na jauh-jauh do hita manginang. Ditangi hot di bata. Diurupi di bata. Jala didongani di bata kita. Orang yang beriman jelma na porsia itu di bata. Jelma nama bad di bata gabi ujah di bagasan parngolonna monotung pero kasih taonon naro tu bagasan parngolonna ikut di boto ibana male partikian maju di bata asa diurupi di bata ibana. Napa dua ada mangdai nang santur puja ni taong nang dipai waktu kita ganuk marsada sana sada pos niroha di pasak perpesal dung di jo di bata di do di bagasan turpuko di pasoh mahabahabai. Maka ini menjadi sebuah keyakinan yang begitu luar biasa bagi kita. Tidak ada orang yang berseru kepada Tuhan itu yang Tuhan tutup telinganya. Tapi orang yang berseru kepada Tuhan, Tuhan akan dengarkan. Maka apa yang bisa kita terima? Ahamana jar otta musia manginang. Dung jojohi tatu di bata di pasoh di bata di tadao. Alai nagabe jalota gabe marlas niroha mahita. Gabe marulupuluk mahita. Karena kita akan merasakan bagaimana kebaikan Tuhan itu yang begitu luar biasa. Dung tahilala, dung tubuh akalas niroha. Gabe tubuh mamusena napatoluhon. Tubuh mapangujet di bata. Ikut tapuji ma di bata. Jangan sampai Bapak Ibu nahinalongan di bagasat kuat Yesus Kristus. Nunga diurupi debata kita, nunga dipasonang debata kita, nunga taripar kita di debata, mengadupi ragamnya kasih tahu ni hape dan tapuji debata, ikut tapuji dong musenang debata. Maka dasar kita somone doko di bagasan 5 ayat dapat jolo di turpu jami tau. Puji hamu nama manang madok moliati mahamu tu debata. Di bagasan ayat 30 sadape totong do disidokot ikut pujun nasida majako. Maka Tuhan menginginkan debata mengigilkan bagasan parnota dan marsada sana. Boleh-boleh saja penderitaan, maka kita akan dibantu oleh Tuhan untuk melewati badai di dalam kehidupan kita. Yakinlah. Yang terpenting sekarang pekerjaan kita adalah memanggil Tuhan. Pekerjaan kita adalah memuji pasangan perdebata. Ima ulota, jel ulang di debata, tapaluas hobar tu sakap di debata. Unang tagurui debata. Unang tadok ke kosong namanya. Tapi yang terpenting adalah bagaimana orang yang
berseru kepada Tuhan di dalam kesesakannya, maka Tuhan akan menjawab. Di buku Yeremia pasal 30 disi. Juju mahamuna tuau, gabi alusaku mahamu. Di hatan itu Tuhan ope, dung juju nasida tu di bata. Madalanya kegalubami delusi di bata. Di paso di bata nakita pido. Di paso do kegalubang narot bagasat parnota. Puji di bata marolopol pita pasangapod di bata. Amin martanya kita. Molyate hupasah ruanami tuho ali di bata nami di bata Jakoba. Taruli dohami Tuhan marhiti-hiti hatam dia pada partika do patugu haporcan nami. Asa positu turuhan nami maka porseho. Kototong hodojo nami dinas lagul mini panulon nami. Jala urupi hami Tuhan mengadopi ragam hamaonon hasusaan asa margogohan mengadopi salukna. Mulia Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang dok dainang Tuhan totong mamasu hita salhuna.